Ok. Va a ser raro. Va a ser fácil. ¡Ho, ho, ho! Buenas tardes. Soy yo, Papá Noel. ¿Con quién tengo el gusto de hablar? Scarlett. ¡Fantástico! Esperaba que me respondieses. Escucha, he decidido regalarte esta llamada porque mis elfos me han dicho que hoy es tu cumpleaños. ¡Fenomenal! Ahora tienes 11 años de edad. ¿Puedes creerlo? Te deseo un precioso cumpleaños. ¡Ho, ho, ho! Fue muy grato hablar contigo, pero ahora tengo que marcharme. Tengo que hacer una lista y comprobarlo 2 veces. ¡Oh! Espero poder volver a hablar contigo muy pronto. ¡Feliz Navidad! Ok, ¡Ho, o sea, se me ho, olvidó. ho!